noces du samedi. Ce jour-là, le bois est en fête, tout rempli de rires et des cris, de couples qui perdent la tête, même si le cœur n'est pas pris. Une noce succède à l'autre, le long des sentiers sinueux. Auprès du mari, bon apôtre, surgit l'époux impétueux. À travers les branches menues, on suit le mouvement léger, les robes blanches d'ingénue qui illustrent la fleur d'oranger. À 10 pas marchent les familles, dont l'air très grave, par instinct, cache un désir fou de charmille. Oh, le soir, on boira longtemps. Les favorisés droits et dignes défilent, une dame au bras. Au jardin, ils ont vu des cygnes, le dromadaire et les aras. Maint heureux invité se carre, l'empereur agitant son gant. L'autre, mordiant un cigare, se cambre et croit être élégant. 7 heures. Vite, ami, à table. Les promeneurs, de tous côtés, montrent un entrain véritable. À bientôt, les vins frelatés. Devant les grilles, on se presse, car chacun veut sortir du bois. Et, pour préluder à l'ivresse, on échange des mots grivois. Au dessert, un aigre champagne, arrosant les refrains scabreux, va faire battre la campagne. À la santé des amoureux.